Hnub no mej koob tos, no mej koob tom ub na, vaj cawv vaj yeeb thooj tib si rau hauv vaj hauv tsev tos lawm. Chiv kiag rau uas tus mej koob tuaj tom ub tuaj. Saib na, txiv nyim kev cai Hmoob kuj yog tseem xib thoj. Qhov no tsis yog zawm yeeb na, yog ib raj npias xwb. Tus tsis paub ces kuj xav tias ntshe yav no tag nrho no tiam sis tsis yog na, kuj pob saum toj no xwb na. Xav tias ntshe yog tag nrho yav no. Muab tshoom qhov no kom mus tob zog thiab tsis tshua pom npua thiab zoo. Tso npias kiag thiab ua npuas ntau. Npaj luam yeeb no na, tsheb no ces tog luam yeeb ntag. Nyob zoo. Tso tsis tau qhov muag li. Npaj tau los lawm na. Tod neb tias li cas los raws kab tshoob kev kos no xwb neb tsis yuav xav. Yog lub luv luv, lub ntev yog ntev. Ua tau zoo kawg os. Ntev kom lub luv ntses. Ntev zog. Tso neb tso, neb muab ib tug loj ib tug ntev ces koj tias tso me xwb. Neb mas neb rau me xwb, tsis rau nrov kom ntau sawv ntag. Ua rab phom loj no ces lawv teg ces nyiam taub hau kawg. Rab phom koj tuaj nyav tawv. Tam sim no rov qab los thaij txoj clip ko tas na, tab tom yeeb saj tshuaj lawm. No mej koob na, mej koob tau ub, noog heev kawg li, 12 tsis tshua qab los yog qab li. Tus niam mej koob. Saj na. Thaij tau khiv puas tas na, khiv puas tas ces muab thaij tso tseg li ntawd no thaij los khiv no. Lwm mej koob no mas saj qab kawg li na. No mas qab na. Rau dej ntau zog los? Nkawd muab rau dej ntau zog os. Rau dej ntau zog lawm. Rau dej ntau zog ces nqus ces yus txhav txhav os. Ob tug niam txiv los ub no na, saj tshuaj na. Koj chiv na, kuv twb tuav xov tooj no ces kuv tsis chiv lawm. Ob tug tuam niam txiv lwm tom niam txiv tom toj tom ub tuaj los kuj saj yeeb saj tshuaj qab tas tas ncho pa lug li no xwb lauj, yeej tsis noog li lauj. Tig rau pem lawm tsis tshua pom lawm. Yog lawm na. Cov dej ntau, dej ntau zog, dej ntau zog. Ces puas saud, ib tug phwj puas saud los. Tej twb phwj puas saud los. Tsis kaj nqus nyuaj nyuaj. Tsis kaj ces nqus nyuaj. Kuv tau nqus li. Npaj saib na, thov qhov no ces yuav toj rau ntxhais vauv no. Toj rau ntxhais vauv. Tsawv los luv na. Tus phi laj. Tsawv koj ntag. Nrau vauv na, hnub no peb tuaj tos tos ib hnub es tos nrau vauv xwb na, nrau vauv tus no ntag. Nrau vauv thiab phij laj, phij laj tus tom qab. Vauv mas yawm txiv rau ntev zog ntag. Txawj kawg thiab na, xa xa qhov no liab ploog tab sis kuv lub no thaij tsis tshua pom qha ces nkaus li tsis pom xwb. Kuj ncho pa lug li no. Yog neb muab cov dej ib nyuag ntiv tawm, neb muab cov dej ib nyuag ntiv tawm, dej ntau zog kuv xav. Tua kom dhia plav luaj. Kom dhia plav, dhia plav, dhia plav thiab yog. Saj nrog vauv tias ces mus rau tus tub pej qhua, tub pej qhua na, tub pej qhua los tub phij laj. No yog nyob rau sab Xiav Khuam na, tham puas tas yeej tham li ntawd ces tsis tham ntxiv lawm. Qab tas tas. Kuv tso pa los caw ne, kuv tso los caw. Npau thiab ciaj. Ntim ntim tod ces tsis pom lawm, tab sis mas ua kom plav dhia. Tau tias ua tus yeeb ntawm tus kav kuj lub ntawd, tus kav no dhia, puas tas nkawd txhuam no dhia ces thiaj li tsis. Coj niam tais Ntsuab thiab nkauj nyab los peb thiaj li xav pom. Qab tas tas, tso pa los caw qab tas tas. Sab mus sab pem. Hnub haus txhua npua nej ho cem thiab ces. Tua phom ntawm no thiaj pom. Nrov thiab no. Laj laj mus ntau pais ua tib pas kom ntev ntev tag nrho mas. Yog lawm na. Ntxuav thiab mas. Nkauj Nyab, Nkauj Nyab. Saj thiab rau mas. Ua ib zaug. Saj thiab li. Yuav tau tua thiab lauj. Ces yog ob tug txheeb lawm ntag na. Niam tais Ntsuab na no na, Nkauj Nyab na. Li mas, li. Ces ob tug no lawv a nub loos lawm no na.